food, kha-na, khana. Vegetarian, sa-ka-ha-ri, शाकाहारी. Breakfast, बिहान, बिहानको खाना, खाना. बिहानको खाना. बिहान means morning. Lunch, खा-जा, खाजा. Dinner, बेलुकी, बेलुकी को खाना, खाना. बेलुकी को खाना. बेलुकी means evening. Beaten rice, चुरा, चुरा. Black gram, मास, मास को दाल, मास को दाल. Black eyed beans, body, body. Bread, पाउ रोटी, पाउ रोटी. Curd, दही, दही. Chilli, खुर्सानी, खुर्सानी. Curry, तरकारी, तरकारी. Egg, अंडा, अंडा. Or we can also say fool. For flour also we say fool. Lentil, dal, dal. Pickle, achar, char, achar, achar. Maize flour, मकै, मकै को पिठो, पिठो. मकै को पिठो. मकै means maize. Milk, dhud, dhud. Noodle, चाउ, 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 चाउ. Onion, प्याज, प्याज. Peanuts, badam, badam. Potato, आलू, आलू. Red kidney beans, rajma, rajma. Rice, चामल, चामल. Cooked rice, भात, भात. Salt, noon, noon. Split red gram, रहर, रहर को दाल, रहर को दाल. Sugar, चीनी, चीनी. Wheat, गहुँ, गहुँ. Last pronunciation is गहुँ, गहुँ. Meat, मासु, मासु. Buff meat, राँगा, राँगा or राँगा को मासु. राँगा को मासु और राँगा को मासु. Chicken, कुखुराको, कुखुराको मासु. Mutton, खसीको, खसीको मासु. Boneless meat, हड्डी, हड्डी, हड्डी. बिनाको, बिनाको मासु. हड्डी बिनाको मासु. हड्डी means bone. हड्डी बिनाको means boneless. Here बिनाको means without. Fish meat, माछा, माछा.
माछाको मासु. Boiled meat. Umaleeko. Umaleeko masu. This ko is also attached with this umaleeko. Umaleeko masu. Dry meat. Sukuti. Sukuti. Fried meat. Buteko. Buteko masu. Buteko masu. Here ko is not different word, but it is attached with other words. Red meat. Rato. Rato masu. Beverage. Peya. Peya padartha. Padartha. Peya padartha. Milk. Dhud. Water. Pani. Pani. Boiled water. Umaleeko. Umaleeko pani. Umaleeko pani. Cold water. Chiso. Chiso pani. Chiso pani. Tea. Chiya. Chiya. Black tea. Kalo. Kalo chiya. Chiya. Kalo chiya or dhud na-ha-lae-ko. Nahalaeko chiya. Dhud nahalaeko chiya. Kalo means black and dhud means milk. Nahalaeko chiya means tea without milk. Milk tea. Dhud ha-lae-ko. Ha-lae-ko. This is one word. Dhud ha-lae-ko chiya means tea with milk. Coffee. In Nepali also we call it coffee. Less sugar. Chini. Chini kam. Kam. Chini kam. Chini means sugar and kam means less. Little more sugar. Alikati. Alikati badi. Badi. Chini. Chini. Alikati badi chini. Alikati badi means little more. Alikati means little. Alcohol. Raksi. Raksi. Cold beer. Chiso. Chiso beer. Chiso means cold. Rice beer. Chang. Chang. Bitter. Tito. Tito. Tasty. Mitho. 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 Or we can also say swadilo. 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 Not tasty. No mitho. No mitho. Salty. Nunilo. Nunilo. Spicy. Masaladar. Masaladar. Sour. Amilo. Amilo. Sweet. Guliyo. Guliyo. Tasteless. Swad. Swadhin. Swadhin. Swad means taste. What food is this? You kun khana ho. You kun khana ho. I want to eat pizza. Mo pizza khana cha-han-chu. Cha-han-chu. Mo pizza khana
chahanchu. Where can I find a restaurant? Yaha. Yaha restaurant. Kaha. Kaha cha. Yaha restaurant. Kaha cha. I'm vegetarian. Mo शाकाहारी शाकाहारी हूँ म शाकाहारी हूँ I am hungry मलाई भोक लाग्यो मलाई भोक लाग्यो I'm thirsty मलाई तिर्खा लाग्यो मलाई तिर्खा लाग्यो Is it delicious? Mitho cha and it was delicious Mitho cha for question we say like this Mitho cha and for answer we say Mitho cha or Mitho cha It's too hot यो धेरै तातो छ यो धेरै तातो छ धन्यवाद Please like, share and subscribe.